no interloper. Cocina Indurama, ¿cómo te atreves a decir no interloper? Es todo, estás castigado. Interloper te va a golpear la voz. Cocina Indurama, ¿cómo te atreves a decir no interloper? Es todo, te voy a golpear. No, no me golpees. Cocina Indurama está muerto, hay que ir a la fiesta. Sí.